Ay atmaten, walit, aql-aɣ Tigzirt, la poubelle, itbiren, la poubelle, ifrax, wali ma d liḥala tagi, daxel n ubrid. Problème-agi, la poubelle dagi Tigzirt, iguma deg-s akk. Ttwali. Mendila. Aql-aɣ. Itbiren, ifrax. Problème, la poubelle.